Hayır çocuklar. Kaç çocuğum hızlı. Sayın velilerimiz bu sürede içinde hep Cumhuriyet anlattı. Nedir Cumhuriyet? Neden Cumhuriyet? Cumhuriyet özgürlüktür. Cumhuriyet çağdaş yaşamaktır. Cumhuriyet adalet demektir. Cumhuriyet eşitliktir. Cumhuriyet haklarına sahip çıkmaktır. Cumhuriyet Atatürk'tür. Evet sevgili velilerimiz. Yine İngiliz gibi başladık, Türk gibi bitirdik. Gitmeyelim lütfen. Çocuklarımızın son alkışını duysun, görsün. Evet, ben günün anlam ve önemine konuşması vardı ya uzun ilk başta. Çocuklarımızın coşkusu için en sona bıraktım. Şimdi birazcık günün anlam ve önemini ben anlatayım istiyorum size. Çok anlamlı bir gün. Kırmızı, beyaz. Uydunuz, çok teşekkür ediyorum. Bizler arabamızı değiştirirken, tereddüt ederken, birileri Cumhuriyeti kurmaya ve bir devrim yapmaya cesaret ederken onlara önce bir kocaman alkış istiyorum. Haklı olsun. Ve sonra o Cumhuriyet'in yılmaz bekçileri olan günün anlam ve önemini bugün çok güzel ifade eden çocuklarımız için bir alkış olsun. Ve son olarak da sizler için tabii ki. Şimdi hep beraber ayağa kalkıyoruz.